Naglilitbangan kami didi sa amo. Nagamit kami saging. So, kay nakakalingkod pa kami, nakakapaglikba pa. Para naamot ko sa nga da ubusan. Paglikba. Kaya kailan pag naglilikba ka, makusog. Kay, diri nga ni makusog. Diri ko nalulikba basta-basta. Kaya makusog yun na pagtrabaho, paglikba. Nagamit kami ini saging para maupay. Diri kay ko rin paglikba. Madali la. Diba? Madali lit siya. Bisan hilaw ay. Bisan hilaw masayong lahi. Sayong likbahin. Diri sa amo. Nadatil kami sin saging para masayong. Pag wala ka saging makuri. Sayong. Makuri.